moi drodzy, speedrun Return to Castle Wolfenstein, jak to się mówi ładnie, po naszemu Wolfenstein, Tak. albo po prostu Wolf, Szymek aus Rojca, zawodowca w tym temacie, Niklaus, Patty Mordora. No gra klasyk, co tu dużo powiedzieć, szkoda dupcyć fleków, jadymy. Start, licznik poszedł, Szymek, jedź. Czuję presję. Znaczy to wiecie, to jakby quick save'ujesz, nie? No. To dopuszczamy quick save'y, żeby nie było, bo to różnie bywa. Jak się gra by skraszowała czy coś, to też wiadomo, będzie restart jakiś. No to no, idziemy na rekord Bytomia i Radzionkowa. Akurat mi się pokazało. Dzięki Patty. Wololo jedziesz Simek. Simek. Dzięki Patty, dzięki. Proszę bardzo. Ej, mogę jeszcze raz. Dobra, to ja dopisuję od razu. No dopisuj. Ja już opowiadałem historię właśnie, Szymon jak był Sylwester i prawda, wszyscy poszli spać, zmordowani, a Szymon odpalił Wolfa i przełaził. No. Dobra, ja sobie na telefon, ja będę wszystko czytał. Za daleko oczywiście. Swojego netu, żeby nie było żadnych fuck-upów. Sekunda wcześniej niż poprzednio. Czyli, no, jakby na każdej misji była sekunda, to już jest dużo. Ile czasu przewidziane na ukończenie? No, na razie rekord Szymonowy to tak 2 godziny. Szymonowy. No, Szymonowy rekord 2 godziny. ale to w szczycie formy było. I to w domu to też jest coś innego. Co prawda jedna, ta sama klawa, ta sama myszka, ale jednak inny monitor, inny komputer, Inne biurko. inne biurko, inne krzesło. To ja mówię, No, że Szymon no. niestety nie miał jak krzesła swojego przetransportować. To wszystko wpływa potem. Wszystko wpływa, wszystko. Inny kolor ścian, inne oświetlenie. No. Rekord świata 33,29. 33,29. Powiedziałem. 33,29. 33,29 powiedziałem. Patty, ty jesteś pijana. Gęstość powietrza, no akurat to u Szymona i tu jest podobne. Wystarczy dobrze pogryźć. Duży wpływ ma, co Niklaus gada nad uchem. No to też jest prawda. No i że też nie zawsze było spożywane, prawda, w trakcie. Kurde. Ale chciałem tutaj zrobić może taką, nie reklamę, ale dzięki temu, że w moim komputerze znajduje się karta firmy Nvidia typu RTX 2080 Ti, Szymon ukończy tego speedruna o co najmniej kilka sekund wcześniej, niż byłoby to normalnie. Kurde, się widzę. Tak, te 33 światowe to ale ważna rzecz, to jest z użyciem bugów, a Szymon nie używa żadnych bugów. To jest cała gra po chrześcijańsku zrobiona. Jeden hopek mi się gdzieś stracił, nie ma go. Jeden hopek? No, Gadak. nie mam słuchawek i nie słyszę gdzie on jest. A ty zapostowała? Wylałaś prawie. Serio? No, uważaj, bo ty masz pierdolone ruchy. Ej, co to kosztuje chyba? Więc to ty się jeszcze i ja ci zgłośnię trochę.
No tak, ja wiem, że Szymon nie ma słuchawek, ale my też chcemy słyszeć trochę, co się dzieje. To już bez przesady. Nie bijemy rekordu świata, tylko rekord Górnego Śląska. Szymka. A wcześniejszy rekord należy do Szymka, także przebija sam siebie. Pytanie do prowadzącego, czy graliśmy kiedyś w Wolfa ET? Tak. Grałem dość długo i pamiętam, że miałem taki problem, że chodziła mi ta gra chyba w 300 przeszło klatkach i było za szybko aż. I musiałem jakoś to sztucznie ograniczać, bo... No dziwnie się grało, tak jakby w przyspieszonym tempie to wszystko szło. W ogóle już nie ma chyba serwerów do ET. Jak kiedyś chciałem pograć, to chyba... Jest jakaś... był artykuł na Wykopie, że jest jakaś taka jakby... To samo, ale inna wersja i są serwery normalnie postawione, że można grać. Jak ja chciałem na tym co zawsze, to nie było żadnych serwerów. Pusto było. A tak fajnie się grało w to. Fajne było na przykład coś o tym czołg trzeba było doprowadzić Ciekawe do danego misje były. punktu, no. Trzeba było naprawić tam na przykład, nie? Most czy coś. I'm an engineer. Prowadziłem kiedyś serwer Toy Soldiers, no widzisz. Fajne było, można sobie było fajnie pogadać z ludźmi o różnych rzeczach ciekawych. Panzer War to był fajny mod tam. Tak. Były takie dwie bazy i trzeba było wykradać od bazy przeciwników różne rzeczy. Aha. Ja pamiętam, że na tej mapie była jedna mapa, to była taka armata wielka. Nie pamiętam jak ona się nazywała, ale tam się spawnowali w domku i wystarczyło podejść jednym z miotaczem ognia i tam tyle. I nawet by nie wyszli. I jeszcze to były takie czasy, że można było potem projektem grać pokazywać. O, Kiczej! Dzięki za słupka! Zupa! Tol! Y-E-A-A-B-O-Y-Y. Dziękuję bardzo. Że gra za głośno, to ja się postaram nie gadać, jak będzie wymiana ognia. Nie no, gra musi być głośno, bo Szymon musi słyszeć dobrze, co się dzieje. Kurde, zaraz spadnę. Dobra, misja od początku, trudno. Dobra, to weź Szymon, wytniemy z 10 sekund, weź do opcji i ścisz trochę po prostu. I tam masz, w systemie to jest sound i weź tam udupc po... O, i muzykę też trochę jeszcze. O, dobra, Dobrze? i jedziesz. To tam co, z 5 sekund wytniemy z tego, nie? O, Może z 7. I tego startu tam 2. To z 9 sekund. Szymek nie dość, że speedrun RTS-owy, to jeszcze Puchar Polski w skokach. No nie powiem. Ale to był bez telemarka. Ewidentnie. Dobra. Ja już tu przygotuję po małym sznapsie. Ja tam zaraz będzie Kessler, on tam będzie dupcył. Teraz musi wyjść. Tak, ja wytnę na kamerze Szymona i wstawię, że to ja grałem. Jeszcze raz, bo tu też jest często fail w tym miejscu. Za chwilę ta straszna część będzie. Nie, jeszcze trochę. Do katakumb jeszcze trochę. I gdzie mnie wywaliło, lol? straszne części to są. No, Katakumby, no. z katakumby z zombie ze ścian wyłażą. A w sumie jak mnie w New Orderze ten pies wystraszy.
No jak ja byłem mały, to się srałem przez tych kanałów. Ja to samo. Was jest los? Nie no, nie ma ograniczonej ilości save'ów. Bez przesady. Szymon, sznapsik. What is happening? Yes, Lieutenant Ruger here. Situation under control. Post. And the American? Dead. Excellent. Village Guard Station out. Aż się obrałem cały. Don't shoot, I'm Kessler. Follow me. We must get you inside the village. Szymon, Deno. Na ziemi masz. A, okej. Jeszcze parę kolejek będzie slow run. Nie, spokojnie. Such as it is, this To ja is bym my mogła house. zrobić slowruna. Ale to powinna być jakaś Go nowa down these kategoria. stairs. Drunk, Back entrance to the cafe. drunk, Drunk run. speedrun. Drunk. Drunk run. No o. No. On śmiesznie się spada z tych schodów, nie? No tak. Pyk, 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 pyk. I regret that I cannot accompany you any further in my condition. Ale pa mruga. A nawet mruga. w nowych grach czasem nie mrugają postacie. The entrance to the crypt is there. Good Good luck. luck. O, Grzechu przyszedł. Cała Wektra wam kibicuje, pado. No i git. O, locha tam była. No. Jak się ją zabije, to jest mission failed. No. Niestety. Gdzie są te hopki? Jeden. Tu jest Tam, problem tam. z tą grą, że ona się czasem... że... tu się ci przeciwnicy różnie respią, naprawdę. No, 16 HP. O, Grubo. Władziu, blisko. Tam byś miał chyba tego, nie? O, Otwieraj! serio? Kuźwa. Ale to dziwne, że on nie wyłaził. Nie? Tak długo. Nie wiem. Jak na razie słabo. Szymon, nadrobisz to. Such as it is, this is A my jak house. będzie słaby czas, to będziemy nadrabiać. If you go down To these będziesz stairs, powtarzał. there's a back entrance To to będę the cafe. powtarzał, no. Trudno. Poprzedni, no rekord Szymona w ogóle siema Dawid. Rekord Szymona jest 2 godziny. A co Szymon był u mnie pierwszy raz to 6 godzin, żeśmy No, przechodzili. wtedy- Ale to nie był speedrun. Wtedy jeszcze byłem w ogóle niedoświadczony w I tym grze. crashowało. Ale to było, kurde, 3 lata temu. You must Dwa. hurry. Dwa. Helga's No. team has an excavation site at the graveyard at the end of town. The entrance to the crypt is there. Good luck. Good Padny luck. kamper. No nie wiem, gdzie on się tam skampił. Czy Szymon od 2 lat tylko w Wolfa gra? Szymon w ogóle bardzo długo już gra dużo w Wolfa. No, ja tą grę przechodzę tak z 20 razy na rok. Ale Szymon, w przyszłym roku robimy poprawkę jakąś i tak kilka można nawet O, zrobić, żeby no i nie ma ich tu, nie? do perfekcji dojść. Zaraz dopiero przed... Co on tam robi? Mam granaty, nie mam.
Tak, ta gra się odpala na Windows 10 bez żadnej kombinacji. Tylko są dziwne rozdziałki. Znaczy można Don't shoot. przez, I'm inside. przez edytowanie pliku konfigu można ustawić Full HD, ale wtedy gra się crashuje. Często, pomiędzy levelami, na loadingach. Our British friends thought you might be able to use this. No, A silenced niestety. Sten submachine gun. I przez to też między innymi ostatni raz, żeśmy tak długo w to przełazili. To jest rozdziałka taka dziwna. 1152 na coś tam. I my mamy takie czarne pasy po bokach, a wy macie rozciągnięte do full screena, także wy macie lepiej w sumie. Tak, 1152 na 864, dokładnie. Yeah, I agree. Siema Kiery, jak święta minęły? Dobrze. Pojedli, popili, gaszynki zebrali. Siema Przemek. I teraz kto strachliwy, to Zamknąć niech oczy. odejdzie od kompa, albo zamknie oczy. Siema Bądzik, siema Daro. Teraz Siema. teraz level co mi wujek musiał przełazić. To ja nikomu nie będę nawet przechodziłam jeden. Powoli trzeba było iść. One tu w ogóle czy nie ten? No nie, Aha. no nie ma sensu się z nimi bić, nie? To spowalniają. Nie wiem czemu tak jest. No 17 minut, to ja tyle pierwszą misję przechodziłem. Jak nagrałem. Ale w grze to tam było 14 coś. Co to jest? Ja się musiałem z nimi męczyć, a ten jakieś kutabandy odprawia. No jest dużo takich leveli, gdzie można ominąć dużo przeciwników. A czy w grze ten czas nalicza inaczej? Bo tutaj liczy normalnie czas, No. a w grze liczy tak jakby tylko misję, tylko i wyłącznie. Aha. Ile na misję idzie? Mhm. Aha. No, to jest inaczej trochę liczone. Siema panie Zdzisiu. Pamiętam jak mi tata przechodził, bo w gacie ze strachu robiłem. No. To już chodzi ci? Siema Agatka. Myślałem, że już wynajmuje ludzi do grania, bo mu się nie chce. Stać go! 15:30, a tam jest 19. No. Mi się wydaje, że na koniec to tak będzie z pół godziny różnicy pomiędzy tymi. No to liczymy ten z Licznikami. gry. To porównamy, to ramach ciekawostki. A, no to produkcja. No Agata bez suba trochę wstyd, no ja bym kupił, nie? Niech ktoś podaruje.
Boże, zamawiane. No spoko. A na razie ten... Co zrobiłem tego? Siema Weneryk. Po wypłacie zakupię. A po wypłacie to każdy umie kupić. Siema Lukius. On już nawet wie, z których konkretnych pikseli będą wychodzić. No coś w tym jest. Szymon to więcej przeszedł, jak wyście zjedli z hubowych, także... Siema Maciek. No. Za 5 zł jest ten Wolf ponoć teraz na Steamie do kupienia. To słuchajcie, Serio? nawet jak już go macie, to kupcie se. Warto mieć do Steama przypisanego. Siema sobie. Kurwa. A, spadłeś z tego. No i co? To zjeżdża na dół? Nie. Od nowa. Kurde, dalej. Trudno. Więcej doświadczenia będzie. No. Rób sobie częściej quick save'y. No tam mogą zrobić. No. Za 22, no to w końcu za 5 czy za 22? A można? No w sumie to by gdzieś tak było. Aha, za 22 jest jakiś pakiet. Nie, napisał za 5 zł wcześniej. No to nie wiem. Aha, że za 5, bo promocja minus 75% jest. Wenoszymkowi klikaj quick save'y. Nie no nie, będę mu tam dubał. Ja mu mogę polać na przykład. Teraz to jeszcze jest light, potem jak będą te X-Laby i tak dalej. No. No to znaczy to są dłuższe levele są po prostu. I też cięższe, nie? No... Głównie to, że są cięższe. Quick save nic. I jeszcze treżera zgarnął. Żyje, mocny. Bo one są mocniejsze te starsze. Ja one nie? s- No. Znaczy... To są takie inne starczą, że tak Aha. powiem. One... To tak jakby jest taki mini boss, coś w tym stylu. No jest 4 minuty poślizgu już. Dobra, Szymon, nadrobisz. O nie, zaś te w lateksach. A, im trzeba 2 headshoty. Nie, im nie. Nie? Tym później tam chyba trzeba. Szkoda. Dziękuję.
Te baby były wkurwiające, bo one te koprytki robią. No. Nie powiem, że nie. W tej misji jest jeden z cięższych momentów w całej grze. Który? Na samym końcu. Ja ci powiem. O, Co za tymi skrzyniami się kryją? ja. A, To jest no, jeden z cięższych no. momentów. 5. misja. Bo ich jest Czy tam dużo. 600. I się kryją szybko. One wszystko trafiają. Co im. One za każdym razem trafiają. To jest najbardziej irytujące. Poziom trudności jest najwyższy. Czyli no trzeci z 3. Ja pamiętam jak ja tam próbowałem dorzucić, to mi to zajęło z 5 minut. Tam cylnąć do tego okna. Czy to Patrycji tata przy kąpie? Tak. Siema Tito. To jest tata od Patrycji, a jestem mama od Patrycji. Jesteśmy taką współczesną rodziną. Bardzo nowoczesną taką. No wiadomo, że my tu na Śląsku to w awangardzie europejskości. Inna Także, kultura. także my tu są bardzo do przodu, jak chodzi o takie rzeczy. Ten moment jest taki ciężki. Czy squicksavowałeś? Może, że przypominasz? No. Czy po speedrunie będzie grane? No będziemy flaszkę dopijać. I piwo pić. A jakie? Wszystkie. Akurat, kurde, jakoś tak... Daj to poszło. No. Elegancko. Za pierwszym. Super. Szymon Sznaps. I zdrowie. Flaszka symulator. Dobra, za chwilę dychnę, potem już nic nie ma prawie. A tak to idzie. O kurwa. No nie, no tak. To niepotrzebnie robiłeś mi dźwięka. No ale spoko. Ja wiem, ja mam tu montę. O kurde. What the fuck? Ja w ogóle dopiero jak przechodziłem tą grę niedawno, to i na wysokich detalach to się szkapłem, że on ma ryję Serio? na tym, na ciele. Ej, mam 25 HP. To jest monta. Co jest? 13 HP jest to... 1 HP! Przejdę! Ja pierdzie... Aaaa, kurde! Co poszło nie tak? Dobra. Mordora jak prezydent Kononowicz mleko pije. Mleczna Z streamerka. alkoholem. Nawet Conan się pojawił. No taki trochę krzyś. Dobra. A wiesz, chyba wszystkie zabić. No. Teraz będzie co? Forest. Forest. Ale mam pattern? Tak? Tak. To kiedyś była moja najmniej ulubiona misja, ale już mam pattern jak ją szybko przejść. Dobrze. Poprzednio jak chyba graliśmy, to się fest zaczęliśmy na tej misji. Dużo czasu na tą misję poszło. What is the condition of your passenger? All things considered, the passenger is doing fine. Repeat, the passenger is doing Tak fine. jest śmiesznie Other hand spłaszczony out. na OBS-ie. Jakby był 15 kilo rubszy.
Metrowy 666. Well, gentlemen, it's been 48 hours since our man Blazkowicz returned from Castle Wolf. Bla bla bla. Mr. Blazkowicz, bla bla. Come in. I ten dźwięk tych drzwi. Z okolic. Co ja się przy tej misji nawkurwiałem. Dobra, tu poleci pierwszy. W dupie makowiecie kibicuję, bo jak wsiądziecie i da w bety o 6 wyjazd do domu. No to powodzenia. Hashtag szybko. Spotkanie przy speedrunie Wolfa, taka wigilia tego kanału. Dobra. Tak, to trzeba być cicho, bo albo jak zobaczą zabitego gościa, to alarm włączają i jest koniec misji. To by fajnie w realnym życiu wyglądało. No, Skacze sobie. takimi szusami. Bany hopy. No. Simek fast. Is there anything special to report, Corporal? Pamiętaj o save'ach, panie kolego. Bla bla bla, wszystko jest. Bla bla bla, Mr. Freeman. Siema Bartek. Jak w jakiejś maszynimie na Gmodzie. No, bardzo się to przyjemnie ogląda, tak jakbym YouTube'a oglądał, tylko na żywo. Ej, nie. Co włączy? Nie wiem. Tak. Włączył. Kuźwa. Dobrze, że ten quick save jest. A nie masz quick loada na F9? Albo na F10? Jakaś tam jest, na pewno. Nie wiem. Siema wasz KG. Jest quick load? Mówisz? Życie... No tak, na F9 chyba. Ja. No. Gdzie jest zagrycha? Tak, to jest, są kurde ciała przeciwników. Nie ma czasu na zagrychę. Będziemy zagryzać jak skończymy. Na F9, no. Siema Rafał. A bo on musi jeszcze cofnąć tu. No, Ja pierdzielę. a ja wyprzedzam ten samochód. Myśmy wtedy to przechodzili tak, że myśmy tamtędy biegli. Tu, i on już stał dawno, nie? Tak, gdzieś tak, żeśmy tu Ale to jest obchodzili. głupie, że do niego trzeba wleźć, a nie idzie od razu pójść tam. No ale... A ja próbowałem kiedyś wskoczyć do niego wcześniej, Nie, ja na cheatach kiedyś to zrobiłem. Ale bez cheatów nie idzie. Nie ma opcji. Ale na cheatach i tak było mega ciężko. No. Ej, 34 to ten typ już grę skończył, nie? Czy my 33? Ale z bagami, to on przeskakiwał. Ale ja nie wiem, jakim całe cudem w ogóle prawie. można, nawet z bagami. Ja tego nie obejrzałem, ale... Ja widziałem całe. A bo jest gościu przez całą grę tylko z nożem. Aha. Poza 2 misjami. Poza drugim bossem i... Obydwa bossy chyba. Attention all personnel. V2 rocket test to commence in 5, 4, 3, 2, 1. No, Yeah. Gramy jakla. Jak Szymek zrobi poniżej 2H, stawiam mu flaszkę. To tak napisał? Zapamiętaj taki Szurex. Zapisz go. Zapisuj. Szurex, flasza do Szymka. Ja wiem kto to jest, zaczęła. Tak, kto to jest? To jest Dominik ode mnie. A!
Elo. Murex, flacha. Ale nie przejdę, już za dużo śmierci było, żeby to przejść. Już poniżej 2 godzin nie da rady. Niestety. Nici z flachy. A ten tu czasem spada w dół sam. Tak? No. Launch Tower Supervisor, verify auto-release sequencer. Achtung! All launch supervisors, report final Achtung. readiness. V2 launch will commence in 2 minutes. Najgorsze jest to, jak trzeba czekać. No, na speedrunie jak trzeba czekać na jakiś moment, to tak kurde, tyle czasu. Tak się ciągnie. Co tu robić? Co tu robić? To odliczymy. To się nie liczy. Ja na wagonik czekałem. Ja też jeździłem przeważnie A, tym, to nie? jest tak wolno tym wagonikiem. Oj, te boroki, nie? Że przyszli hopy do roboty naprawić i ich wydupcyło w lód. Launch will commence in 1 minute. A on się Ja. pierw poddaje i potem napierdala, nie? No, typowy Niemiec. No dobra, tego zostawimy. Rekord jest 33 minuty 29 sekund. Światowy, a Szymona 2 godziny. Czyli rekord Śląska można powiedzieć. Chyba nie wiem, Śląsk jest duży, bo wiem, że przeszedł szybciej, ale... Nikt się nie ogłaszał, żeby przeszedł szybciej, czyli chyba nie. Zyskał. I tu w ogóle dużo tego klimatu robi to, że oni mówią po angielsku z takim akcentem głupim. Bardzo, bardzo silny niemiecki akcent. No, ale jakby mówili po niemiecku, to niby byłoby, no, realistycznie, ale to by nie było już to. No, tu się zgodzę. Słaby refleks ci panowie mają. Ale zaraz cipa. Która to na siebie? O, Nie było. Ile razy Szymon przyszedłeś Wolfa? za jakieś 50. Do kupy. Dużo, nie wiem, nie liczę. Skończyłem liczyć na 3. Tutaj też najlepiej jest taktycznie poczekać w tym momencie. I oni takim rządkiem lecą, nie? No, Gęsiego. no to jest ten moment, gdzie trzeba czekać. To ja poleję na takie momenty właśnie.
Siema Grybo. Ja mam taki apel tylko w trakcie, jakby ktoś się bał zasubować, że przeszkadza czy coś, to nie ma się co bać. To można, a nawet trzeba, bo od subowania to wiadomo. A profity ze suba w grudniu liczą się podwójnie, bo to jednak jest taki błogosławiony czas, prawda, uświęcony świąteczny. Kopniak. Oj, nie to. A jak będzie 20 subów na raz, proszę bardzo. Nie mówię nie. To się mówi nie wierzę. Nie dasz, nie dasz. Nie wierzę. Ja tam bombę zawsze, nie? A ja nie. Chyba trzeba było dłużej czekać. No. Która to jest misja? Z kolei? No. 10? Ja zawsze ja się próbowałem na ten samolot, żeby odlecieć. Też na się tak próbowałem, ale już zakręcam się. Tu będzie taki dość ciężki moment, jak będą lecieli te, nie? O, Fallschirmjägery na spadochronach. Ojej! Bolocyk. A, bo coś tak długo... no, trzeba czekać. Serio. Szniperę. Czy Patty żyje, jest takie pytanie. Żyję. Żyje jeszcze jak? Czy ja dałem quick save'a? Żyję, się zapatrzyłam. Mnie tam stamtąd ktoś strzelił, bardzo Patty tej nieładnie. gry nie zna, ty się nie widziałaś. No nie, No. i patrzę sobie. Jak można tej gry nie znać? A w którym ona wyszła? 2001 chyba. 1. No to ja miałam roczek. No. Gdzie ten gościu jest? Nie trafiwszy. No. Szybko, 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 szybko. Patrz jak pokrętkamy żyje. Cyk, cyk, cyk. Niklas jest 2002. No. No, please don't shoot. 17 lat teraz będę kończył w styczniu. To już prawie dorosły. O. Oni na jednego? Tak, z tej givery na jednego lecą. Kurde, który tu już żyje, a który nie? Jeszcze żyje. Ten. Oni 2 headshoty potrzebują. Tak. Jest siwy. Jak siwy. Mi Patty dopiero jednego siwego włosa znalazła. Właśnie.
Ja się już muszę farbować. Ale nieprzypadkowo siwy włos się pojawił dopiero jak Patty poznałem, nie? Ej, zakład, że będzie no scope. Ale on dostał. I no nie... A to taki zwykły, to on powinien kończyć szybko. Ale wiesz co, to jest dziwne, bo w tej grze jak się wali z no scope'a, To to jest mniejsze mniejszy... obrażenia? Tak. To podpisane. Nie wiem czemu tak jest. Przerwa! U mnie dzwonki tak brzmiały. Właściwy wiek kobiety partnerki to 1/2 wieku mężczyzny plus 7 lat. Czyli jak masz 100 lat, Czy to 57? kurde. Ale to ciekawe, to nie słyszałem nigdy o tym. To jak masz 15, To 14,5. No to tak w sumie... plus 7. Bo to jak to było? Nie. Mówisz połowa plus 7. Połowa, Plus? czyli 7,5 plus 7. 14,5. Aha. To jest Wiedźmin. I No Amerykana. to 30, to 15 plus 7, 22. No to takie te czasy takie spoko. No, to można szybko. Dobra. Na budowie. Ja. Wykrzyknik playlist, tak? Ty masz. Mhm. Wykrzyknik Ale playlist. przecież nic nie leci teraz. No ale się pyta Mateo. Mhm. To tak. Come in. Tak, mam 18 lat, za niedługo 19 kończę. No, za miesiąc. Laba. Ej, Alright, we must move quickly. co? Eee, Okej. 6, Hands up, 7 pals. będę odliczał. The 8, Kaiser extraction team 9, just ahead of us. Report 10, there's a six Ej, nawet 11, escape nie mogę kliknąć, to jest 12, patrz. 13, You must eliminate 14, before I can risk 15, moving forward. 16, 17, 18, Nawet escape nie 19, działa. 20, to restartuj. 21, 22, Co, gra? 23, 4, 5, 6, O, 7. Ale to F4. 26 sekund plus 9 z początku, czyli 35 sekund. Zapisz. Alt F4 to Kurde, ja jestem zresetowało. sekretarką. No. Kurde, Jak nie ta to. Adolfa była, co był film Upadek, też na maszynie mu pisała. I za darmo. Za darmo umarł. RTX nie wydoił, no za słaba karta chyba jest. No, Chyba trzeba dwie. trzeba To kompatybilne. był procek. No, muszę mieć zasilacz kilowatt do tego. Jak No, jakiś, serio. jak jakiś kompresor przemysłowy. No. Koło 20. Now keep moving. You must locate the extraction team. Serio tak staro wygląda? Ła! Ej, da się tam skoczyć? Nigdy nie próbowałem. Ale Ja kiedyś popróbuję sobie, jak będę mieć czas. No. Panzer 4. panca, a on jakiś taki mały w ogóle. Nie, jak stoisz, to taki jesteś wyższy jak połowa, to coś taki trochę za mały. Deploy the bell tower. Albo Blaskowicz jest taki. Ktoś mnie tu... Co? Ktoś mnie tu strzelał. No dziwne. Our team has just linked up with the defecting scientists, but they are under heavy fire in the next block. Hurry! Blasko ma 2,5 metra wzrostu. No A ma. to może Ma. z tego wynika. Serio! Bo tu się da włączyć trzecią osobę w tej grze No. i jak tak stoisz przy nich, to on jest o takie pół metra wyższy od nich. Aha, no to może być. No serio, to jest jakiś gigant ten Blasko. Przecież na przykład w New Orderze jak on wygląda? Nie no, jest taki fest. Nie wygląda jak normalny człowiek. No nie, no jest zupełnie inny. Na sterydach. Zrobione. Good. The scientist is safe, but there's heavy resistance along the last Scientist road is before safe. the weapons complex.
Let's go. Oni tak jak nie mają co robić, to tak. No, tak się na boki. To... No, słowiańskie tak, bo przecież to jest Polak z pochodzenia, nie? Od niego rodzice to byli z Polski emigranci. Jak budzisz mnie. Da się stąd przeskoczyć to? No, nie mam staminy. Polski bigos jadł, to go wyjebało. Mogę wiedzieć. Mi ten czołg kiedyś tyle razy niszczył, ja nie wiedziałem. Ja też nie wiedziałem o co No. chodzi. Tak, fajny był motyw z polskim szpitalem w Nowym Wolfie. No jeden chyba z najfajniejszych polskich wątków w ogóle. Taki nie za przeproszeniem odpierdol zrobiony. Tak, nie. Trzeba Daria. Good luck. Hej Daria! Trzeba ultra ego. 18 ammo mi zostało. Nieźle. Nie za dużo. Damy radę. No, A, to jest właśnie ta misja taka średnia. dobra, trzeba z tego strzelać. A to ma większy damage jak MP40, No to jest nie? mega broń. Tam jeszcze jeden? Tak. 5. Skąd? So how do I decide? To jest najlepsze, jak im wydupio ta... Twarde hopy, takie strzał z Mausera przeżyć. No, no. Naprawdę. Nieźle. Aha, że usunęli Hitlerowi wąsy i tak dalej, tak. W niemieckiej wersji Kolossusa. No tej najnowszej części. Hitler bez wąsów? No, nie ma wąsa i nie nazywa się Hitler. Inaczej Tylko? Hakenkreuz. No i nie ma Hakenkreuza i nie ma jakiś tam Uśmieszek, orzełka. XD. Kapę powinien być. Hippo. Te prawo teraz już zelżało niemieckie. No w Nie jest końcu. takie straszne, jak było kiedyś. Co musieli kupować gry w Polsce albo w innych krajach. Dobra, uwaga, bo tu często jest fail przy skoku. Dał radę. Kapa, jedziemy. Cyk, cyk, cyk. Nie ma źle. Powoli nadrabiasz. Jak oceniasz w porównaniu do tego, co ci 2 godziny zajęło na ten moment? Słabo, bo już były potknięcia. Normalnie to powinno bez... Ale to było nie na streamie, No. to też nie można porównać. Normalnie to powinno pójść bez ani jednego deda, nie? No to Szymon co? W styczniu następne podejście.
Noworoczny I stream. Będziemy tak długo to robić, aż ten światowy przebijesz. No. Dobra, tego mam czas. Jedno. No ale Exilim w 30 minut ona jest z bugami skończona takimi, że się całe levele omija. Jednym skokiem gdzieś tam, nie? Tak samo jak są speedruny Half-Life'a po 20 minut, gdzie się włazi w jakieś między tekstury i przechodzisz cały level, nie? No, A tutaj Szymon żadnych takich chwytów nie stosuje. Także to jest coś innego. gdzie jeszcze jeden jest? Ten co był T50 tam chyba 5 minut, to był bez bugów chyba wtedy. Znaczy, oni zawsze ostatnie misje bugują, żeby tego Heinricha, wiesz, te głazy go tam No. przygniatają. A no. Siema Porwo, wesołych świąt również. Jeszcze zostały tych świąt 3 godziny niecałe. Nie, to taki okres świąteczny potem. Wesołych. Tu się będzie windą w dół jechać długo i nie będę mógł nic zrobić. Na. Panie! Ja. Ale tak uroniło ledwo. I tak zmarnowane. Trudno. Za tych, co nie mogą. Dobra, gist. No i to jest Drunkran, pamiętajmy. No, To też jest całkowicie nowa, świeża kategoria. o. Już taki prawdziwy speedrunowiec by od początku zaczynał. No. Bo nie wszedł od razu.
odlatują. No ja na pamięć znam każdy kto gdzie jest. Widzę. To 17 tylko, serio. 5 stopni więcej jak ten. Czy RTX samo odpaliłem? No RTX tutaj odejmuje sekundy. Jak Szymon przejdzie grę, to z kuli RTX-a odejmiemy mu pół godziny od czasu. Co? Jest jeszcze 3D. Wolfenstein 3D Ten jest pierwszy lepszy. taki całkiem. To jest tak jakby druga z część, pierwszych nie? gier w ogóle takich FPS. shooterów FPS-ów, no, z grafiką 3D. To jest tak jakby druga część. Oprócz tego jest też z taką No taka grafiką, pikselowa jest. z taką grafiką identyczną jest ten Enemy Territory, to jest tylko multiplayerowy, taki jak ten. Potem jest Wolfenstein bez podtytułu, ale kodowość jak mówi 2009. Potem jest New Order, potem jest Old Blood, potem jest New Colossus? New Colossus, no i to jest na razie najnowszy, nie? I teraz w przyszłym roku wyjdzie dodatek samodzielny do Colossusa, tak jak był Old Blood do New Ordera, ale pracują też nad kolejną pełnoprawną częścią, nie? No. Kurwa znowu. Siema, ukryty smok. Dobra. Fajnie było. A ten ma większy damage jak MP40? Dużo. I na szybko grzeje, nie? No. I rozrzut ma większy dużo. A co tam szczał w pysk? O! O, Co tam z Mausera? A! Kurwa. Nie podoba się to dla mnie bardzo. Nie podoba się to dla mnie. Co ja teraz zrobiłem? Tak, a to i bo to oni podsłuchują i później bo wam się wyświetlają reklamy, czy to na kompie, czy właśnie na No Instagramie, co ja robię? na Facebooku. Jak on mnie... O! Zabiłem go! Nie, Po trafiłem. Wolfie 3D był Spirit of Destiny. A, no to możliwe. Dopasowują do was Ja reklamy. w te stare tak nie grałem. To się nazywa personalizacja. Jak oni mnie tu zabiją, To już ci nie poleja, Szymon. to będzie niefajnie. 5 HP. Już więcej nie, bo trafi. Dobra. Jest dobrze. 5 HP. To dobrze. Znaczy mógł być jeden. A, to są. Elegancko. Jedziemy dalej. Godzinę żeśmy przekroczyli, 3 minuty temu. Cienko, już 3 misje dalej powinniśmy być. No spokojnie, no będziemy przechodzić do skutku. To później znowu. Patrz do nocnego po flachę i jeszcze raz przechodzisz. Easy. I will not divulge any information to you. A ktoś tak w ogóle zbagował, Ja to zbagować. Tam że się dało takie wejść. dziwne rzeczy jakieś się działy. Tam się da to zbagować tak, że wchodzisz tam tak jakby na cheatach na przechodzeniu przez ściany, od samego początku tam lecisz, jak tam wejdziesz to potem możesz samego siebie zobaczyć, tak jakby takie dziwne to jest. Certainly full of surprises. There's no 9 denying minut, a that. było 11 różnicy. Of course, I always knew Serio? No, Czyli no. Gonię. gonisz. A teraz Norwegia. Ja patrzę. Patrycja jak Judzi powiedz mi wódki. Ja już jestem wesoła, już jestem zadowolona. Piję tak. Już mi się kończy. Siema Herald. Dobrze wziąłem tą muzykę.
No jeszcze są tak. Raz, dwa. Są 4 piwa, ale licząc to jedno to w sumie 5. I pół litra krupnika i reszta whisky. Krupnik. Krupniol. Najznamienitsza polska wódka. Z kolą to nawet do wypicia. Z kolą wszystko jest do wypicia. No i jeszcze jak schłodzone do minus 40. No. Co to była za snajperka? No, ta z tłumikiem to jest niby M1 Garand. To? Tak, to jest niby M1 Garand z tłumikiem i z Noktowizorem. noktowizorem, no ale to w ogóle nie wygląda jak Garand ani trochę. No nie. Ma taką pojedynczą lufę, a on miał jeszcze ten wycior pod spodem, no nie przypomina to w ogóle Garanda, ale to niby jest Garand. Cześć Zonder. A nie M1. Aha, chyba, że te takie, że M1 nie Garand, tylko ten, ale to się M1 nazywa? Ja muszę to wygooglować zaraz, zobaczymy. M1 Carbine. A, że to jest to! No to może być, bo, znaczy też nie wygląda jak to. No dobra, no to byłoby to, ale i tak tego nie przypomina. Że niby to jest... No jak się tam dowali Ten, taką nie. dupną lunetę, to może. Znaczy w życiu tak pewnie nikt nie robił z tym, ale... Temat Wajzi. Elko. No to Agata, jak teraz w życiu piłaś wódkę i to był krupnik, to... Moje pierwsze piwo to był żubr. To też nie za ciekawie. Siema Flipper. Flipper. To był ten serial o tym delfinie. Flipper! A wódka to właśnie chyba Smirnow. Pierwsza. A Smirnow jest dobry. Na urodzinach. Jeszcze gorzej jaki piąty to był sztuk. To też jest dobry. I Patty mój też. I jakoś pijam piwka. No ja tak samo. Teraz mam fazę namiotowa. Perła miodowa jest. W jakim czasie planujemy przejść? Łomża. Jak najszybciej. A i tam Patty są gorsze rzeczy niż żub. No kropni. Dobra, 100 armora, jest dobrze. A no Dexter może być, że prototypowa. No nie wymagajmy realizmu po grze, gdzie są mutanty i zombie, nie? Ej, 2-2 i żeś zrobił 1-1. 59. Dalej 9 minut. I tam parę sekund. No jest dobrze. Teraz dobrze. ta ciulata misja. A, słaby. Sobie naciągnęłam przy tej świecy. Tak, to jest misja z Uber-Soldatem, który jest za chwilę. O, dzięki Agatka za To to. jest jeszcze ten słaby Uber-Soldat, bo... Taki no. Bez tych pancerzy. No, A na końcu następny jest ten... Boss wschodnie w kosmos, no. gdzie on poleciał? Teraz jeden też z gorszych momentów w grze.
jest najlepiej zawczasu zabijać, bo oni potem tylko przeszkadzają. I tu będzie ten, nie? No. No, super żołnierz. Super soldat. Te co produkują tu Niemcy. Laboratoria. Biorą ma takie dwa działka zamontowane, nie? Te co piorunami rażą, to jeszcze jest tam nic. A to właśnie był ten. Fajna woda. No i ja mam taką wannę. To ty mieszkasz w X-Labach, Szymon. Sobie tak pływa. Jezu. Ale długo trzyma. No. Jak leciutko pływa. No to się udało jakoś przyczepić. Teraz muzyczka. Dum, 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 dum. What system it is on? Windows 10. Szybko minimapka w głowie. Tędy? Tędy? Yes. Bla. No, coś tam UPC zaś robi z netem tradycyjnie. Jakbyście mieli jakieś ścinki, to nie martwcie się, na YouTubie sobie obejrzycie. Jak coś dropnie, to się nie przejmujcie. Daj Agata. Teraz będą te dwany. A. Nie. No, perła to ino ty stracisz chyba. Godzina 5, dalej godzina 9. 14, 9 minut cały czas. No niestety przekroczymy 2 godziny, już teraz to wiem. Trudno. Szymon, w 2.19 będzie poniżej 2. Titanic leci? O kurde. Teraz taki głupi moment trochę, naprawdę. Szymon, quick save'uj se.
tak jak Patty pisze, to nie ma się, nie macie się co ten. Nie krępujcie się, dajcie suba. Zapraszam, zapraszam. Grzechu pyta, czy pykniesz do końca jego shifty. A do 22? To jeszcze zostało 33 minuty. Nie. Czy się gra na trzeźwo? Tak. No tak normalnie. Tak średnio bym powiedział. No, Już co prawda 07 prawie opróżnione. Ale cóż to jest? możemy iść bić Uber soldata. Panzerfausta, daj mi Panzerfausta. Yes. Ja tego typa w ogóle nie pamiętałem tu. Ja sobie przypomniałem, ale miałem Panzerfausta w ręce. No i to jest taka pełna wersja właśnie. On ma taką broń, nazywa się Tesla. Tesla Gun. Od tego Tesli wynalazcy, która jest prądem, jest bardzo skuteczna. Jak się ma, to można kilka punktów naraz zabić. Jest cały opancerzony, no i trzeba więcej go napierdzielać. Dzięki, Smok. Pozdrawiam. Nie będę, dlatego Szymon robi speedrun. No tak! Szymon robi speedrun, bo to jest specjalista. Już! Kurde, co tak szybko? Co to, speedrun? Co tak szybko? Na najtrudniejszym, a ja na średnim się tu srałem i się kryłem za tymi kolumnami i cudowałem w ogóle. No, Masakra. praktyka czyni mistrza na zasadzie. Bla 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 bla, fajnie było. Tak. Łach. Szybko gonimy tego Deathheada. Trupka główka. Totenkopf. Schwarzkopf. Da się podpalić samego siebie. O! Poszło dobrze. No, Znowu 9. 9 minut cały czas. Ale mniej sekund No. niż wcześniej, no? 9 sekund. Także się poprawiłeś, Szymon. 9-9. Poziom trudności najcięższy. Now, how is Agent mogliby zrobić nawet jeszcze A little beat cięższe. up, sir, but nothing too serious. Tak ekstra. Ostatni poziom się powinien nazywać Szymon. Bramburg Dam. Trójca. Rojca się. Kurde. Źle zrobiłem, bo to ma być tak. A. Cyk, widziałeś jak się chyciłem? Aha, O, ale mi do ręki poszło! A to tak! poczułaś te decybele? Tak! Sorry, Patty. No, jest śmiesznie przynajmniej. Piszczy mi. Dobra, podejście numer 2, Tama, Brandenburska. Teraz będzie lepiej. Siema. Ja też czasem chcę za szybko przechodzić. Ja już blokuję o jakieś piksele głupie. Gol? Na plaży powybuchło. Ej, ale tak dziwnie mam teraz. Nie będziesz, Patty, na Odetkałeś mi uszy. to ucho nigdy słyszała tak dobrze jak wcześniej. A to pod wpływem alkoholu to jeszcze gorzej. Leci. Siema. Jak to jest? Debugging, no? No. Ja tak często robię. No. Wiedym. No to potem będzie tak. Polowanie na tych oficerów. Willa.
to potem z piorunami. To się nazywa Dark, potem kopalnia. Potem kopalnia i koniec. Przedostatnia. Przedostatnia i koniec. No tak. No. Was jest los. Down there. Kapa. Siema. Oni tak Hopie, kopnie go z Oni Blaskowicza. nie nadążają. Skrypty nie nadążają. Od 2 dni mam legalną wersję tej gry. No to liczy się fakt, że masz przynajmniej. There is. Stopem! My god. I No. ta gra śmiesznie działa, No. naprawdę. Ten hitbox pół metra nad głową i trafiony. Nie, bo ja był taki film, że podkręcali te. Pociski, coś tam, no, I ja- gra taka była. Tak. Nie pamiętam teraz tytułu, ktoś na czacie pewnie będzie wiedział. No to ja właśnie tak robię, ja te pociski podkręcam po prostu. Że oni tak Tak, strzelali i tak. te kule tak za winkry leciały, nie? Tak. Aha. I Vin Diesel tam był, Wanted. Tak, Wanted, tak właśnie to. No to ja tak robię. No. Ja celuję w prawo, a one tak. Taką boczną parabolą lecą. Ale Dobra. Parabole tańczą. Bo ostatnio- Tańczą. Jak sobie w domu trenowałem, to miałem tu problem. Nogi. A to może paradoksalnie tu nie będziesz miał problemu. No, tak paradoksalnie. Na karcie za 5600 i na monitorze za 2. Nie chwalący się. Szybko. Gary go fast. No. Gotta go to był Sonic, nie? Sonic. X. Sonic X. Knuckles. Ciekawe, czy ktoś z czatu kojarzy Uganda meme. Na pewno. To nie tak dawno było. Rok temu równy. Tak? Styczeń to był. No, elo. Ja. Siema. Do you know the way? You know the way. It's a queen. Nie wiem, czy to ja teraz przejdę, bo nie zawsze się... A, przejdę. Show me the way, Show my me the- brother. We must protect the queen. Speed on him. To jest najlepszy mem na świecie. Tak, to było mega. Speed on him. Albo jak śpiewali. I 15 osób. Sonata księżycowa. Movement 1. Trochę kultury zażyjecie przynajmniej. Przed śmiercią. Kultury wysokiej tak zwanej. Film o Sonicu live action? O Jezus, film o Sonicu to ja sobie nie wyobrażam za Ja bardzo. jakoś Sonika nie lubiałam. Czy widzieliście Perfect Cell vs Uganda Knuckles? Nie widziałem. No. Kliks, bo ja nie wiem. Kurde, jak teraz będzie. Muszę napić folii, bo mnie szybko zaschło. Mogę też coś normalnego? Zawsze, no. W miarę normalnego. Bez alkoholu znaczy się. Znaczy sie. Sie. Siema. Niestety, ale moja misja polega na zabiciu was. Siema fan gentleman, najlepsze wszystkiego dobrego. A jeszcze nie po świętach, jeszcze są 2,5 godziny drugiego dnia świąt. Także spokojnie można se winszować.
That you, Billy? Dawaj. Ooo! Musiała być straszna śmierć. Cyk, cyk, cyk. I no tak jak mówiłeś. 16, Bez problemu. 25. Prawie 9. No. Ale trzeba Ale- odliczać od tego czasu 35 5 sekund. No to No porównamy to na jesteś do koniec. przodu. Zaczyna... Jest dobrze. Szymon, nie jest źle. Już niedużo zostało. Dupala. A masz w dupala! Leży? Leży. You can almost feel the tension in the air. Ja się ma. Cyk. Ej, ty w koszuli. Na kraju. Ej, ty! Słyszałeś coś? W którym Far Cry'u? Ty w jedynce, taki jest dubbing głupi. Ja pamiętam, Ostrożny! tam były takie grubasy, tam były takie potworki grubasy, że oni z jakichś rakiet szajs... Zamiast tak, jednej ręki miał... no tak, taką. mam twój numer, No. zrobię ci nową dziurę. Cholera, dobrze są. Ej, ty w koszuli! Ale Słyszałem coś. wbrew pozorom Far Cry 1 jest ciężką grą. No tak, tak było nawet wszystko nie ma. Napił. Ja pamiętam, Rozwalałem. No, że ja się mega męczyłem z jedynką. No. Kiedyś tam. Ej, ty! Siema, paparapa. No. Już nie żyje. Tak, tak, tak. Już po tobie. Zrobię ci nową dziurę. I ona tak w kółko. No. Mam tu kulę z twoim imieniem. Tak. Drinkrek z Far Cry'em. O Jezu, ale Far Cry jest dłuższy od Wolfensteina. No i to tak Jest chyba sporo. z 3 razy. To speedrunować by było ciężko. Layers of Fear. Znaczy możemy kiedyś sobie zrobić tak, że jeden stream przełozimy całego Far Cry'a. To by trzeba było Znaczy, bo na przykład Wolfenstein jest fajny do speedrunowania. bo jest liniowy. Tak, jest liniowy, znaczy jedynka też jest liniowa. Far Cry'a? Tak, jedynka. Ale mniej. Są takie etapy, że można tak... Znaczy no, że idzie się. ja nie wiem, bo ja w tą grę generalnie grałem raz. To było dawno temu. No ja tak 3 razy. Raz na streamie przechodziłem. A, znaczy ta gra jest na przykład dobra do speedrunowania, bo można tym DH nadrobić takim no, to skakaniem. To zgodnie z jakiego filmu? My name is Bond, James Bond. To będzie skochaj albo rzuć. Albo uwolnić orkę. Dirty Dancing. Coś z tych dwóch. A, bo kolega speedrunuje Wolfa, no wystarczyło tytuł przeczytać. Streama na przykład już. Wszystko wiadomo. Cześć, mam Mora. Morax. Albo Mora XD, Ła, pociągnę. To mi coś w nadgarstku. Trzeba mi strzeliło w łokciu. Ej, ale że już wtedy była taka moda, że baby z pępkiem na wierzchu łaziły, nie? To właśnie nazistki zapoczątkowały tę modę. I... Pa, Kamilek! No. 19:29. 10 minut. Ajajaj. Ale nie. Minus Dajcie parę suba. sekund. Minus tam kilkadziesiąt sekund. Nie no, dobrze jest. Czy opłacało się to kupić? To tak, to się opłacało kupić akurat. Żadne gry się nie opłaca kupić oprócz tej. Czy był solnik robiony? Nie był solnik, bo śniegu nie było. O Jezu. Oła. Trzeba wszystko przeładować póki czas. W tej misji to jest najbardziej użyteczna broń. Tak? A, no bo nic nie widać. Tak. Jo, ale tam są takie żadne momenty, nie? To wali skądś i w ogóle nie wiadomo Tak. skąd. No.
biegła. Pieron... Nie, jeszcze raz. Matko Boska. Nie powiem jak. Co tu się stanęło? Tak się wystraszyłem, że hej. Straszyłem, że hej, Mówię, Matko Boska. Co tu się stanęło? Matko Bosko. Nie. Siema. Ta kura nie przypomina osła. No kurde, ceka dezerterzy, no a z czego? Jak tam rakiety? Jezus Mario, tąpło! Jak Tąpło na grubie! Tu mi się musi stamina naładować, bo muszę szybko przybiec tam. Ja tak zauważyłem, że te babki, co tu są, je trzeba zaskoczyć. Znaczy w sensie szybko przybiec na tym BH, na tym bany hopie. No. Bo jak się normalnie przybiegnie, to one są tak jakby przygotowane. Aha. No i co, to już kurde leci, bo teraz do dwa wylecą te dupne. No 2 Uber soldaty, bardzo nie lubię tego momentu. No. Co? Najebany chyba, gdzie on tam strzelał? Najebany Stary domu. pijany, Twój jak stary, dokładnie. No patrz, znowu ty! On sobie coś musiał chlapnąć. No. Aha, koniec, dobra. Oooo! Myślę, że Blasko jest twardy hop. Co tam? Twardy łeb. Z Panzerfausta. Na mordę, no, co tam? Kurde. To jeszcze idzie łatwo uniknąć. Jak chcecie speedruna z tego hołka robić, to by Patty mogła iść do kibla na początku, jakby wróciła, to już by była ukończona. Nie wiem, ja w tego hołka grałem bardzo, bardzo dawno temu. Ja to dla jaj. Kurde, czym ja go mam zabić, ja się pytam. I love the To- smell of nota in the No to jest czas na apokalipsy. Jest taka piosenka Napalm in the Morning, zespół Sodom. To jest to chyba. Nie wiem, czy to chodziło o temu, komu za to właśnie. Ej, nie no, to jest OP! Za bardzo. O kurwa. Kurde, ty się ledwo na ułamek sekundy i... Kojtnął? Nie. Ja Czym pierdzielę. ja go mam dobić? Thompsonem? Już kojtnął. Dzięki. No, Szkoda, że mi 26 HP zostało. Nie będzie tam apteczek na początku następnych? Ja już... Aha, że na następnej misji? No. Nie wiem. Tu jeszcze jakieś zostały. O. o. Tylko armor. Armor jest w sumie tak samo ważny jak HP. No nie. O, 0-0. Nice. No. Nie jesteś do tyłu. I będziesz miał Szymon. Nadgoniłem. Czas 0. Nadgoniłem i to dosyć. Ty dig. I co? 3 misje zostały? Tak. No. Z Tom 3. Zobaczymy. 6 HP. O. Tu nie ma apteczki? Jest. Na Leży skrzyni. coś. A czy generalnie bardzo się to nie podoba dla mnie, że 6 HP? Ouch. Trudno. Cześć Zales. Szczęściarzu. Siema Zales. Zales farciarzu jebany. Ktoś rozdał suba komuś. Jaki jest rekord? Szymka rekord 2 godziny. No. Nie, kolega nie jest z Podlasia, kolega taką bekę sobie robi. Siema Wojtas.
Elo! Mało HP, serio. Źle to rozegrane jest. Bam! I po tobie. Ja kopię, ty umierasz. Ej. Brakuje mi tej broni od tych spadochroniarzy. Czemu ja kurde tego nie mam? FG42. Nie mam tego w ogóle, nic za nic. Paratroop rifle. Co? Ej, tyś to tak szybko przeszedł, że ja w ogóle nie pamiętam tej misji z tymi wagonami. Co z tego Factory, czy jak to Nie się no, nazywało. było. Ale to jakoś tak Kurde. szybko bardzo poszło. To nie jest moja misja. Quick save se. Masz 71. Tu jeszcze? O, czemu ja wcześniej tego nie wziąłem? Ja go będę z tego naparzać. Co mi tam? Venom kontra MP40? Kurde, wyjdzie to? Chyba nie. To bydle. Dobra, patrz. Kurwa. No cóż, im dalej, tym ciężej, nie? Tak to jest właśnie w Ładziu. Miałeś quick save dalej, nie? Dobra. Ale masz 81, a wtedy miałeś 71. No. To jest quick save se teraz. Ło. Nawet zrobię to teraz. Ej. Ta snajperka jest jakaś zbugowana. W którym miejscu mnie poprzednio zabili? Gdzieś tu zaraz. Tak, gdzieś tu za chwilę. Nie ma ammo już. No. Patrz, na mnie ci dryna. Kajmo szorka. Daj dla mnie. Mało amunicji po raz kolejny. Postaw. Już nie wiem, z czego mam strzelać do tych Ale masz przeciwników. paty spodnie brudne.
Gdzie? No wszędzie jakoś nie wiem. Ale wiesz, jeszcze później sobie nagrywam. Okej. Trochę jak za gówniaka, każdy gra po jednym życiu. Szymon najstarszy kuzyn i wymiata, nie daje młodszym dojść do kompa. Exactly. Starszy kuzyn. Po jednym życiu. Nie no, ja już chyba didłem z 7 razy, będzie? Coś takiego. Słabo. 8. Gdzie był quick load? F9. Co z tym magazynkiem? Jak szybko włożył. Niezręczny moment. Bardzo. Filmoczyki mają lepszy refleks. Najlepszy refleks to jest chudego byka. A nie z winnego byka. Co zjadł? Chudego byka. O nie. Przeżyje? Burning. 2 HP. 2 HP. No nie wiem. 22. Z czego ja mam go zabić teraz? Ja się pytam. Zagaduje się przez to ginie, bo Bartolini nie ma suba, to jest twoja wina. Miał suba, to bym nie zagadywał. Siema Spyszko. Żołnierz z lewej, żeby cię nie... Tylko ja nie mam go z czego bić. Fucking. Ale się może zmieścimy w tych godzinach. Nie, dobra. O! Ja wolę suba na Twitchu. Dawaj Bartek suba i nie fanzol. Serio, nie wiem jak sobie teraz z nim poradzić, bo mam wszędzie mało amunicji bardzo. Mało subów się dostało w dzień wigilijny? Oczywiście, że mało. Zawsze jest mało. Zawsze może być więcej. Nie mam pomysłu na ten moment. Czy wypiję za suba? Oczywiście, że wypiję. Zawsze piję. Non-topper. Nie. Nie, serio. Kurde, on jednym strzałem 10 HP zabiera. No, a ja sobie go muszę jeszcze zabić, pomóc sobie. Dobra, da radę. Padł. Na 2 HP. Siema Damian. Dobra.
No, jest dobrze. Jest safe. Tam będzie apteczka jakaś? Nie wiem. Hardcore. Siema Ania. Hejo. Tak, to jest dopiero poziom trudności. To jest wszystko na 2 HP. Gdzie licznik? No jest No. licznik przecież. Tu mogę stracić życie. Nice. 10 minut. Czy możesz na psika? Nie. Dobrze. Jak przejdę. Okej. Misja się. No to jest w sumie taki etap trochę jak katakumby, tylko trudniejsze. Bo tu są zombie, więcej silnych zombie, plus ci Niemcy jeszcze silniejsi, ci spadochroniarze i te babki. Jaki mis? Żadny. Yeah. Wydymanet. No, coś w tym stylu. Nice. O! No! Przynajmniej tyle, 17. Tu jeszcze chyba, dobra, normalnie tu nie wchodzę, ale tu jeszcze HP chyba jest. Nie, tu jest tylko złoto. Dobra, walić to. Wydymanet. Tu jest. No! Dobra. Już jako tako, po japońsku. Go back to hell! Jest paratrooper rifle, dziękuję. 18 naboi. Starczy. No to Szymon, użyj tego dobrze. Hold, hold! Hold, hold! Serio, nigdzie amunicji nie ma. Jak co oni są twardzi. Hold, hold! Nie lubię tego momentu. Kurde, ja nie mam tej snajperki. A tu, co oni tam Bo ja ich z tej lepszej zawsze na hita tu ściągam. To też jest jeden, Co? Ile on dostał? to też jest jeden z gorszych momentów w grze. Czemu to nie trafia? Ja się pytam. W parzu. Ło, pierada! Aaaa! Kurde. Quick service Szymon więcej.
Kto tam? Ktoś klupie. Komornik. Mało co. Jak zbierasz te pierwsze handpaki, to se może save'nij, nie? No. Wziąłem go? Wziąłem, 17. Tak, 17. Szału nie ma, ale lepiej to jak 2. No, teraz to na bogatości. Save'uj Szymon może, nie? No, będzie szybciej. Gdzie ten paraturb rifle? Wcześniej był, a teraz nie ma. Ciekawe. RNG. No, ta gra mnie czasem zadziwia naprawdę. Mocno. Co? On z tego jakby Nie, z automatu bo walił. dwóch, bo dwóch Aha, naraz. aha. Tak jakby na przemian. Ej, mi ammo nie starczy, żeby tego gościa zabić teraz. Autentycznie. O kuźwa. Co on jakiś taki? Mocniejszy ode mnie. Dobry suba, ale się nie wyrobi poniżej 2H. Bartolini, nie rób tam, żebyś dał suba, bo kurde, mama ci nie da tyle kieszonkowego. Już się tam nie lej żurem, że przez to się nie wyrobi. Nie wiem, czy on tu wyskoczy teraz? Nie. To sejwuj Szymon. Da. To jest... Kijowy moment. No jak ja to mam przejść? Kurde. Zawsze z tą misją jest najwięcej problemów. Był save dalej jeszcze gdzieś? Chyba nie. Był. A, był jednak. To sorry. O kurwa. Ja No. nie wiem. Właśnie tu mi brakuje tej z noktowizorem, nie? Bo to ich na hita ściąga. Chyba deadno. No. Nie? O! Save'nij se może. Albo... No, bez sensu. Oni wszystko trafiają, wszystko. Dobra, Szymon, spokojnie. Ty się nic nie nerwuj. Nie będzie poniżej 2 godzin. Dostał, nie żyje. Dostała. Dobra, easy. Save'nij se. Tak, O. jestem za.
gemacht. No i cyk, cyk, cyk. Dawaj save'a. Tak. Dostały się dopiero... O co chodzi? Co się dzieje? Nie lubię tego momentu. Baby. Oj, że tak nie ma żadnych przeciwników tej misji. Ostatni. Muszę tak zrobić, jest 1000 razy szybciej. I ostatnia misja. Tak. Patty nie śpi. Ostatnia misja. Krytyczny moment już mi łapie. Jest dopiero 10:10. Ja spałam 2 godziny. No, Patty mało co spała w nocy. No to trudno jest. Jest. Pije Sixtus. No i Dobra. już? Już. Czyli no nie wiem... Jest! Jest poniżej 2! I jeszcze minus 35. Minus 35 Ach. sekund. Czyli godzina 59. Elegancko. Gdzieś tak, no. No kurwa. I co? I gdzie te suby za poniżej 2 godzin? A? A minuta, No. kurde. Elegancko. No. Ej, to poprawnie wygląda. Gratuluję. Gratulacje. Dzięki. Kur... Przyszedł Herr Himmler. To poprawnie wygląda jak jakiś Dariusz. Ja. O, flaszka jest.
To jeszcze raz poniżej godziny 45. A, i Daria pisała, że litry Jagera stawia. A no, no, Ale to na styk poniżej 2 godzin. no, minuta.